Bang, agak turun-turun hujan. Biarin deh, anak gua aja yang di sono, gua ngadem dulu di musola nih. Ntar kalau udah adem-ademan dikit, baru gua kontrol lagi. Oke. Nah, kebenaran nih, Ki Sembrul ada di musola. Ya iya dong. Yang namanya musola mah tempat orang bener semua. Kalau kagak bener no, diskotik. Musola mah tempat benar. Aduh, itu dong. Begini Ki, saya lagi nyari-nyari kambing. Lah, kambing lu hilang. Udah lapor RT belum? Kan biasanya kalau kehilangan lapor RT. Emang hilangnya di mana? Bukannya hilang. Saya mau nyari kambing buat korban. Kan Ki Sembrul dagang kambing ya? Ya iya, kan dari dulu gua mau dagang kambing dari tahun ke tahun. Nah, kalau saya beli sekarang, kira-kira Ki Sembrul bisa nggak nyiapin? Wah, kalau masalah itu mah, ya lu jangan tanya lagi. Lu mau berapa, lu mau kapan, itu udah pasti bisa gua siapin. Oh, begitu ya. Ternyata Ki Sembrul sekarang udah sakti. Saya aja dari dulu ke sekarang nggak bisa tuh nyiapin kambing. Kalau saya siapin, dia pada jalan ke sono, jalan kemari, jalan ke sono, jalan kemari. Ki Sembrul bisa ya nyiapin kambing. Maksud lu nyiapin kayak orang baris ke baris begitu? TA itu. Marah.